mga sisay manapulano, managutsin daw boss, magpunan sa magmurod, kin magkauron yan, taginuranin da, panimbaganin da. Gari nagabutan ng tunok ang 76 anyos sa si Lola Angelina Cambaskaran Daraga. Makalis kay aning 11 taon, nadakop na ang sospek sa panglulugos dangan panggagadan sa sayang apo na si Lizabel Almonasid. Estudyante pa sa kursong BS Accountancy sa Bicol University ang sayang apo kan mangyarang krimen, taong 2011. Nadakop na kang pinagsararong pwersa kang CIDG Albay, asin Daraga Municipal Police Station ang duwang sospek sa mismong banwaan kan Daraga. Mamakaray so, kantangan niya. Kaya nga ni pinatapos na hindi mahirapan ning maray. Kaya nga ni nagkukumaning kursong. So, marayray man ang sweldo. Aw, nagpapasalamat akong dakulaon, ta ayun na nadakop. Siyempre, pwede na yato magtuga kinsi sa dyan. Makulog sa nambot ni Lola Angelina. Ulit aparente man sa naninda ang mga sospek. Napigbistong sinda Omar Almonasid asin Stephen Almonasid. Magtugang asin pareho man na residente kang Baskaran. Grabe ang kamatian sa ato ako nagpadakilo. Sundong nag-eskwela, narigsa na sa ninda. Unan mamatian mo sa kung dawat pa sa hindi ka na nga ni ako natatapos sa pagibi. Pag-arjan, tintaran sa naninda. Unanan motibo o abir daw kung para sa inyo. Pinadakila mo, sundong, tamiling magagraduar na aragoninda sa ato. Kasabay man na inaresto ang sarong Joan Almonasid na subuot, nagtabang sa duwang sospek. Kinasuhan ining obstruction of justice, alagad na kapag piyansa man sana. Ining babaeng suspetsado ay nakalaya man ini pagkatapos na mag-file kan sa iyang piyansa na kung saan igwas yung bail recommended na 36,000 pesos. Sa ibong kaini, nagtutubod ang pamilya kang biktima na may kasabwat pa ang mga sospek sa panggagadan sa biktima. Magtuga na sinda kung sisay manan. So nadakop man na duwang suspek, sana po totoo man, sinda man talaga po, sana po sinda man ang totoong tagibo. Tapi nagpapangadya ko man po guro gabi, tapos kung nagasimba ako, na sana po matawan ng hustisya ang sa ako na ako, maski haluyo na po. Sa presente, nasa kustudiya na kang CIDG Albay ang duwang sospek na naampang sa kasong rape with homicide. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal